Chapitre 1. L'enfance d'un roi brisé. J'ai pas grandi dans la lumière. J'ai ouvert les yeux dans l'ombre. Léo Valfin, Los Santos, quartier de Davis, 1993. La pluie tombait comme des lames ce soir-là. Léo Valfin n'avait que 10 ans, mais dans son regard, il n'y avait déjà plus d'enfance. Son père tenait une petite entreprise de serrurerie au coin de 105e Street. Un mec droit, trop droit pour le quartier. Sa mère était institutrice dans une école délabrée de Strawberry. Elle rentrait tard, les bras chargés de cahiers, le cœur épuisé par des gosses qu'elle voulait tous sauver. Ils étaient pauvres, mais unis. Et ça suffisait jusqu'au jour où ça n'a plus suffi. La nuit du feu. Un soir, en rentrant de l'école, Léo trouva la porte entr'ouverte, le cadenas brisé, le silence et l'odeur de sang. Dans le salon, 2 hommes, armés, son père à genoux, sa mère ligotée. Les yeux de Léo se figèrent, il ne bougea pas. Pas un cri, pas un geste. Juste un battement de cœur, trop fort pour son âge. L'un des hommes, le mec voulait pas nous donner les clés du coffre. La femme a hurlé. Mauvais plan. Léo vit son père lever la tête vers lui. Un regard, un mot silencieux, court. Mais il ne courut pas. Il resta. Et il vit. 2 coups de feu. 2 cadavres. Une seule vie laissée sur ce carrelage froid. La sienne, le poids du nom. Les semaines suivantes, il fut placé dans un foyer. Un de ceux où la lumière du jour n'entre que par erreur. On l'appela le muet, parce qu'il parlait pas. Mais dans sa tête, ça criait. Chaque nuit, il revoyait la scène. Chaque nuit, il se jurait une chose. Plus jamais il fuirait. Il grandit vite. Il devint silencieux, observateur, tranchant. Il n'avait rien, mais il avait la mémoire. Première dent, premier coup, à 15 ans, il vendait de la weed pour survivre. Pas pour le fric, pas pour le style, pour le contrôle. Il se faisait frapper par les plus grands, mais il revenait toujours. Il notait les failles. Il apprenait. À 16 ans, il tabassa un type 2 fois plus lourd que lui avec une clé à molette. « C'est qu'un gamin », dirent-ils. Mais ce jour-là, le quartier l'a regardé autrement.